Бүлүү улууһугар билигин да ойуур баһаарыттан уустук балаһыанньа турар. Маныаха сүөһү кыстыыр аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ордук ыарахаттары көрүстүлэр. Үөскээбит балаһыанньаны миэстэтигэр билсэр соруктаах республика Ил Дархан эбээһинээн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов Дьөккөн нэһилиэгин олохтоохторун кытта көрүстэ. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Дьөккөн нэһилиэгэ быйылгы дьылга окко былаана 1100 тонна. Онуоха от ыйыттан турбут баһаардар сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыарахаттары үөскэттилэр. Ол курдук олохтоохтор күн бүгүн 280 эрэ тонна оту бэлэмнээн олороллор. Уопсайынан дьөккөттөр быйыл төрдүс сайыннарын баһаартан эмсэҕэлииллэр. Нэһилиэк тула өттүнээҕи хара тыа чугас мэччирэҥнэр быйыл эмиэ уокка былдьаннылар. Оттон билиҥҥи туругунан уот аҕыс уонтан тахса кэтэх ыал сүөһүтэ сайылаан турар Аччыгый Күөл ферматыгар чугаһаата. Уонна куһаҕана диэн бу баһаардарбыт биһиэнэ хара маска буола тураллар уонна ити күөл кытыыларыгар иҥин буоланнар билигин барыта торфаҕа торфаҕа түһэн торфянига сиһитэр билиҥҥи баһаар. Уонна биһи хаамай оттонор ходуһаларбытын 128 Гаһириһиэтэ. Үөскээбит балаһыанньаны миэстэтигэр билсэ Егор Борисов Дьөккөн нэһилиэгэр үлэлээтэ. Көрсүһүүгэ муниципальнай тэриллиилэр баһылыктара, чугас сытар нэһилиэктэр олохтоохторо кыттыыны ылан, чуолаан оттооһун хаамыытын итиэннэ баһаары утары үлэлэри билиһиннэрдилэр. Отыйынан иккис күнүттэн хааланыыта уонна бу баһаарбыт уопсайа туохха ходуһаҕа 39 га силиссиэттэ ходуһаны уонна 24 тонна оттоҥҥо торгууга кэлинэ туругуттун сиэтэ. Былааммыт былаана биһиэнэ 1100 тонна этэ. Ону билиги прогноз быһыытынан көрдөххө биһиги 800 эрэ тоннаны оттуур туруктаах буолбут. Курааннаатыбыт, иэдэйдибит диэн докумуоннардаах термалаах буоллахына биһи онтон көмөлөтүн аккаастаммаппыт. Аны тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ көрүөҕэ. Хотя биһиги өссө салалта эрдэн турабыт, улуустарга төһө кыалларынан миэстэтигэр аттаатыбыт. Бу буруо хотубутунан сибээстээн доруобуйаларыгар нагрузкаламмыт дьон тэһэн даҕайар. Онно дьоннор бааллар да. Бааластыбы нэһилиэк. Бэрэбиэркэлээтилэр. Ол бэрэбиэркэттэн икки төгүлүгэр эрэ превышение баар. Онтон атын суох. Уонна оттон астма, бронхо ыарыылаахтары кытта, инбэлииттэри кытта манна үлэлэһэбит. Пока барбаттар. Русский национальный медцентртан бригада кэлэрин кэтэһэллэр олохтоохтор. Онно бүгүн ити видеоконференцияҕа диэн кэллим Москва ыыппытыгар. Онно дойду министиэристибэтин доруобуйа харыстабылын министиэрин холбуйааччы киһи баһаар буола турар нэһилиэктэригэр медицинскэй бригадалар видеоларын туһунан дьаһал биэриэм диэтэ. Быйыл улуус үрдүнэн от үүнүүтэ куһаҕана суох да буоллар, тыа сирин олохтоохторугар тахсыбыт ойуур баһаардара улахан мэһэйдэри үөскэттилэр. Ол курдук хас нэһилиэк аайы эр дьон түүннэри баһаарда, күнүһүн ходуһаҕа сылдьан оттооһуҥҥа бытааны таҕыста. Бэйэм кэтэх хаһаайыстыбалардаахпын. Уонтан тахха сүөһүлээхпин, онтон түөртэ ыанар ынах уонна алта сылгылаахпын. Сыл аайы окко биһи эрдэ киирэбит, биһи семья. От ыйын саҕаланыыта киирбиппит. Ыраах баран дьиэннэн бары көһөн тиийэммит онно ыраах сирбитин оттуубут илииннэн. Онтон манна кэлэн баран бу бэҕэчэ хаҥардыы оттоон эрдэхпитинэ бу баһаар буолан Уопсайынан оппутугар ыарахаттары көрүстүбүт. Оннук эр дьоннорбут баһаарга түүн баран баһаарга үлэлииллэр, күнүс кэлэн утуйа түһэн бараннар төттөрү эбиэт кэннэ баһаарга бараллар. Инньэ гынан отто бу чүөчэ аймах оҕолорбутун кытары биһи отто күүс-көмө буолабыт. Күн бүгүн Бүлүүгэ бэһис кылаастаах тоҕус регистрацияламмыт баһаар уопсай иэнэ 300 тыһыынча гектартан таҕыста. Билигин уоту тутан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа чугаһаппат сорук турар. Онтон оройуон үрдүнэн ыксаллаах быһыы-майгы режима уһуллубат. Бүлүү бөлөх оройуонугар баһаардар салгыы тахса тураллар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга баһаар суоһаабат. Ол гынан баран бу киэҥ сиргэ тайаанатар буолан буруо күүс сүрдээх тарҕаммыт. Көрсүһүү туһалаахтык уонна көдьүүстээхтик ааста. Ол курдук Егор Борисов олохтоохтор этиилэрин, санааларын истэн, бу хаалбыт күннэри баттаһа тэрээһиннээхтик оттооһуҥҥа тахсалларыгар ыҥырда. Итиэннэ баһаартан эмсэҕэлээбит муниципальнай тэриллиилэргэ Биирдиилээн дойдуттарга туһааннаах көмө оҥоһуллуоҕун тоһоҕолоон эттэ. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Тас дойдуга табаары таһаарыыны кэҥэтии. Бүгүн Дьокуускайга экспорт күнэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ омук сиригэр бородууксуйаны батарыыны сайыннарыыга көрүллэр государственнай тиһик боппуруостарын ирэ-хоро дьүүллэстилэр. Сиһилии Катерина Аммосова. Тэрээһиҥҥэ тас дойдуга оҥорон таһаарыыны батарар итиэннэ бу хайысханан киэҥник ылсар баҕалаах тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Кэнники үс сылга республика дойду тас өттүгэр эргиэнэ үс төгүл үрдээн, ааспыт сылга уопсайа 5 миллиард долларга тэҥнэстэ. Онон былырыыҥҥы көрдөрүүнэн Саха сирэ Уһук Илин уокурукка үһүс буолан турар. Күн бүгүн республика 54 омук дойдутун кытта ситими тутар буоллаҕына, итинтэн сүүрбэтигэр Саха сирин табаара таһаарыллар. Ургаттан хаамай основной проблемабыт диэн биһи транспортнай вопроспут. Транспортнай тимир суолбут суох этэ, оннаатын да ыарахаттар бааллар. Ол иһин биһи сыанабыт атын регионнары кытта конкурентной способна суох диэн этэ. Билигин былаан отут тимир суолбут кэллэ. Онна уопсайынан даҕаны үксүн Кытай игин диэки, Азиатско-Тихоокеанский рынок диэки үлэлиибит. Ол иһин оттон билиҥҥиттэн хаалаан бэлэмнэнэн экспортнай табаардарбытын элбэтиэ этибит диэн баҕа санаалаахпыт. 2012 сыл атырдьах ыйын 22 күнүгэр Россия аан дойдутааҕы атыы-эргиэн тэрилтэтигэр киирэн, табаары улахан ырыынакка батарыыга бу күҥҥэ аан аһаҕас. Ол гынан баран билиҥҥи туругунан сорох дойду үрдүк технологиялаах табаары таһаарыыта 100 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр буоллаҕына, Россия киэнэ 4-8 бырыһыаны кыайбат. Онон сырьеттан атын продукцияны омук сиригэр таһаарыыны сылга 6% үрдэтэр сорук турар. Именно высокой добавленной стоимости несырьевой экспорт обеспечивает львиную долю развития мировой экономики. В структуре мирового экспорта на нее приходится почти 85%, а это свыше 15 триллионов долларов. При этом доля России в мировом рынке несырьевого экспорта не превышает 1,5%. Маныаха Саха сирэ ураты култууратын аан дойду таһымыгар киэҥник көрдөрөрө улахан суолталааҕын бүгүҥҥү форум ыалдьыттара бэлиэтииллэр. Саха сирэ аҥардас айылҕатын баайынан кыахтаах диир арыы тутах. Республика өбүгэ саҕаттан олохсуйбут баай культуралаах. Биһиги тас дойдуга ону билиһиннэриини көрдөрүүнү биһириибит уонна онно олоҕуран сыһыаммыт, сибээспит өссө бөҕөргүөҕэ дии саныыбын. Урут да, билигин да кыраныысса таһыгар ыытыллар итиэннэ омук сириттэн киллэриллэр табаар хаачыстыбата кытаанахтык бэрэбиэркэлэнэр. Чуолаан билигин республикаҕа үгүс бородууксуйа Кытайтан киирэр. Маныаха ааспыт сыл түмүгүнэн Россельхознадзор үлэһиттэрэ 23 Кытай гражданинын тутан туһааннаах миэрэ ылыллыбыт. Продукция киллэрэр буоллахтарына, ручная кладка даҕаны или багажка ылар буоллахтарына эрдэттэн көҥүл ылыахтаахтар. Маны лабораторнай вес экспертизаны эрдэттэн оҥотторон аһардыахтаахтар. Ол кэнниттэн биһиэхэ киллэрэр бырааптаахтар кинилэр. Экспорт күнүн иитинэн бу хайысханы кэҥэтиигэ государствоттан ханнык көмө оҥоһулларын, туох өйөбүл баарын ырыттылар. Маны тэҥэ налог уонна таможня боппуруостарыгар кэпсэтии таҕыста. Тэрээһин биир бэлиэ түгэнинэн 2013 сыл түмүгүнэн республика тас өттүгэр табаары таһаарыыга бастыҥ көрдөрүүлээхтэри чиэстээһин буолла. Кинилэр ортолоругар Нерюнгри уголь Саха сирин дьаарбаҥката мас хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэлэр салайааччылара диплому туттулар. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Семен Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бэйдиэ сылдьары тахсаана республика үрдүнэн аҕыйаабат. Бу күннэргэ республика правительствотын бэрэссэдээтэлэ Галина Данчикова салайыытынан буолбут мунньахха көрүллүбүт боппуруостар ортолоругар ыты, куосканы, маны тэҥэ экзотическай кыыллары иитиигэ саҥа быраабылалардаах уурааҕы бигэргэттилэр. Сиһилии Александр Холмогоров кэпсиир. Республика үрдүнэн бэйдиэ сылдьар ахсаана аҕыйахтааҕар үксүүр. Ветеринария департаменын тустаах үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэринэн, Саха сирин үрдүнэн быһа холоон 10 тыһыынча кэриҥэ хаһаайына суох ыт ааҕыллар. Олортон регистрацияламмыта быйылгы статистика көрдөрөрүнэн, 57 тыһыынча эрэ кыыл. Это у нас 52 тысячи собак только имеют хозяев, да, по республике. 21 тысяча это кошек. Кроме этого, у нас еще есть экзотические виды. Ну и мы таким видам относим, как э, попугайчики, там, хомячки. Их где-то у нас по республике 8818. Специалистэр этэллэринэн бэйдиэ сылдьары тахсааны үксүүрүгэр киһи буруйдаах. Маныаха кыылы, ону тэҥэ ыты иитээччилэргэ сокуон күүһүрэр. Аҕыйах күннээҕитэ бигэргэтиллибит уураахха олоҕуран, хаһаайын ытын регистрациялатара булгуччулаах. Итиэннэ сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ 11 чааска диэри күүлэйдэтэр бырааптаахтар. Маны тэҥэ элбэх квартиралаах дьиэ кыылы иитэргэ санитарнай нуорманы тутуһуохтаахтар. Итиэннэ кирилиэс килиэккэтигэр уонна техэтажка иитэр бобуллунна. Дьиэҕэ бииргэ олорор дьонноруттан көҥүллээх буолуохтаахтар. Ол дьоннорго медицинскэй противопоказания суох буолуохтаах бу куосканы иитэргэ. Аны таһынан бу чааһынай дьиэҕэ иитэр дьоннор опознавательнай табличкалардаах буолуохтаахтар бу ыт иитиллэр ыт баарын туһунан. Вот итинник курдук ити быраабылалар киирдилэр. Дьокуускай куоракка ыт иитээччи ахсаана балайда. Холобура, Айталина Торолукова үс Шелки шотландскай овчарканы ииппитэ сэттэ сыл буолбут. Кини бу саҥа тахсыбыт тураах ирдэбилин өйүүр. Саҥа быраабылаҕа олоҕуран хаһаайын ытын анал сиргэ күлэйдэтиэхтээх. Онтон куоракка инник сир тарбахха баттанар. Онон Айталина ити боппуруоска кэккэ күчүмэҕэйи көрсөр. Собак надо именно только на собачьих площадках, которые приспособлены для выгула. Но так как у нас вот площадок по городу нет практически для выгула, мы вот соблюдаем вторую часть этого постановления в этом месте. То есть выгуливаем собак именно в малонаселенных пунктах, ой, то есть местах, да, и подальше от оживленного движения. Республика улуустарыгар бэйдиэ сылдьар ыты кытары охсуһарга питомник тутуутугар правительство бюджетыттан 57 миллион көрүллүбүт. Аҥардас быйыл Дьокуускай куоракка сэттэ тыһыынча кэриҥэ көрүүтэ суох ыты туппуттара биллэр. Специалистэр саҥа ураах тахсан дьон ыты иитиитигэр болҕомтотун күүһүрдүө диэн эрэллээхтэр. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Хаарбах дьиэлэртэн дьону көһөрүү тус сыаллаах программа чэрчитинэн Амма нэһилиэгэр икки дьиэ тутуута ыытыллар. Манна сотору кэминэн Мир уулуссаҕа 24 уонна Ленин уулуссаҕа 32 квартиралаах дьиэлэри үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Саҥа тутулла турар 32 квартиралаах дьиэҕэ аварийнай туруктаах Ленин уулусса 11 нүөмэрдээх дьиэтин аҕыс, Киринская уулусса үс, биэс уонна сэттэ нүөмэрдээх дьиэлэрин 12, Строд уулуссатын икки нүөмэрдээх дьиэтин түөрт уонна Курашова уулусса биир нүөмэрдээх дьиэтин аҕыс квартиратын олохтоохторо көһөн кэлиэхтэрэ. Ол курдук саҥа дьиэ аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир сырдык, ыраас, толору хааччыллыылаах дьиэ буолуоҕа. Дьиэ үбүлээһинэ барар былаана Фонд содействия реформированию ЖКХ диэн российскай, федеральнай, уонна ону таһынан республиканский бюджет, олохтоох бюджет уонна олохтоохтор бэйэлэрэ. Дьиэлэр иэннэрэ оттон программа бэйэтэ этэринэн бэйэтин бэйэтиттэн кырата суох иэн диэн булуохтаах. Ону биһиги дьоҥҥо утары бараммыт улаатыннарыы таҕыста. 32 квартиралаахпытыгар 1505 квадратный метрэ. Тутууну НК-строй диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ иилиир-саҕалыыр. Өлбөт киһилээх биригээдэ билигин дьиэ иккис этээһигэр үлэлии сылдьар. Кладка оҥоро сылдьыбыт, иккис этаж кладкатын. Первый этажка штукатурка өттүн, электрик өттүн уже бүтэрэн турабыт. Билиҥҥи туругунан үлэбит хаамыыта хаалыы бар. Почти үс неделя курдук хаалан иһэбит, үлэбит, үлэбит тугуттан. Ити буоллаҕына биһи бу суол куһаҕаныттан тиийии үлэтигэр материал аҕалыытыгар күчүмэҕэйдэри көрүстүбүт быйылгы сылга. Онно төлөммүт материалбыт кыайан манна Аммаҕа кэлбэккэ күн бүгүҥҥэ ыллатын кыайан аҕалбакка сылдьабыт хорҕотун. Онуттан бу суол туран биэрдэҕинэ бу күннэртэн саҕалаан күүскэ тиийии үлэтин ыытабыт диэн ыланныбыт. Нэһилиэккэ кэнники сылларга олорор дьиэлэри тутуу биллэ тэтимирдэ. Ол курдук хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программанан өссө да дьиэлэр былааҥҥа бааллар. Онтон бу дьоһун тутуу алтынньы ыйга түмүктэнэрэ былааннанар. Тамара Бочугурова, Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэр айылҕаттан айдарыылаах Александр Самсонов Айыы Уолун сырдык кэриэһигэр Ийэҕэ махтал диэн ырыа скверин арыйдылар. Тэрээһиҥҥэ кини талааныгар сүгүрүйээччилэр, культура үлэһиттэрэ, артыыстар муһуннулар. Александр Самсонов Айыы Уола кылгас буолан баран чаҕылхай сулус курдук олоҕу олорон ааспыта. Ийэм, ийэкээм барахсан туохтан да ордук күндүгүн миэхэ ийэм, ийэкээм, мин дьолу олоҕу эн баар буолан көрөбүн диэн кини күндү киһитигэр ийэтигэр Марфа Никентьевнаҕа ырыа айан хаалларбыта. Лицей центрга инбэлиит оҕолорго сылдьар этим. Онно ыҥыраннар көрсүһүүнү оҥорбут. Онно Алексей Кириллович Калининскай маннык памятник киллэрбитэ. Ону манна тахсан кэпсэтэн акция концерт оҥорбут. Бастакы акция концерт хачытын лицей центр оҕолоро биэрбиттэрэ. Сүүрүүтэ көтүүтэ киирэн спонсор көрдөөн манна бэйэбитигэр былааны былаанынан Оттон үлэлэтибит. Лукин Сергей Иннокентьевич архитектор. Кини быйыл олох бэйэтэ туохтан проегын игин бартын бэйэтин оҥорбута. Бу тэрээһиҥҥэ Улахан Аан нэһилиэгин олохтоохторо Ил Түмэн дьокутаата Антонина Григорьева, эстрада театр артыыстара, Айыы Уола уус-уран киинэни устубут айар бөлөх, улуус, республика биллэр дьоно кэлэннэр үөрүүлэрин үллэһиннилэр, ырыа түһүлгэтин тэрийдилэр. Так, дьэ бу биһиги ырыа айааччылар союзпут правлениетын биир тутаах чилиэнэ Алексей Калининскай көҕүлээн турар бу маннык ырыа сквердэрин оҥортуохха наада диэн духовноска аналлаах. Инньэ гынан Кэбээйигэ Сибэкки биһикки диэн үрдээччи сквер оҥоһуллан турар. Ити курдук дьыала алҕанан баран Марфа Кедемна Айыы уола ийэтэ сүүрэн-көтөн уонна элбэх тэрилтэ көмөлөһөн дьон-сэргэ өйөөн үрдээх үчүгэй бу улахан ааҥҥа Ытык Малдьаҕан нэһилиэгэр улук таһыгар бу духовноска аналлаах ийэҕэ сүгүрүйүү бэлиэтэ үрдээх үчүгэй искилиэр тутуллан оҥоһуллан киирдэ. Айыы уолун ырыалара саамай кэрэхсэнэр, биһирэнэр ырыалар ахсааннарыгар киирсэр. Истээччини долгутар, итэҕэтэр, эрэлгэ кэрэҕэ угуйар, кини ырыаларын эдэриттэн эмэнигэр тиийэ толороллор. Бу Ийэ махтал диэн искибиэр барыбытыгар туох буолуо диэхинин үтүө холобур. Бу Александр Самсонов сүрдээх үчүгэй ырыалары айан бэйэтин кылгас олоҕор сүрдээх элбэх ырыалары айан оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ хаалларбыта. Кини билигин оттон кылгас баатык олорон ааспытын да иһин кинини билигин киһи барыта саныыр, ахтар. Ол бэлиэтигэр бу сквер тутулунна. Улахан Аан нэһилиэгэр сыллата бу орто дойдуга ыллаары кэлбитим республикатааҕы ырыа күрэҕэ ыытыллар. Сырдык сулус курдук күлүмнээн ааспыт кылгас олоҕун, кини хатыламмат дьикти талаанын туһунан кинигэ бэчээттэммитэ, Айыы Уола уус-уран киинэ уһуллан, көрөөччү киэҥ араҥатыгар таҕыста. Духуобунас искибиэрэ аһылынна. Уйбаан Уйгуров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү сахалыы санаммыт маннык, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.